silencio. ¿Qué? Se dice hace años cayó un meteorito a la Tierra que hizo explosión y que gracias a eso se generaron muchos seres vivos. Este meteorito cayó, hizo una gran explosión, la cual hubiéramos sido muy felices si lo hubiéramos vivenciado. En esta ocasión se dice que a partir de ahí se pudo crear o inventar lo que hoy conocemos como el fuego. Que sin el fuego no se pudiera hacer muchas de las cosas que se realizan hoy en la actualidad. Por favor, ojos cerrados y ojos cerrados, ojos cerrados, ojos cerrados, Carlos. Abrimos los ojos, por favor. Cometa. Pero no llegó la